Chief Minister Sarbananda Sonowal, MSc Dorsing Ronghang Pen Dr. Momina Farman, vote ng kahangpi. Pulunia long APHL siyasong atong vote kiregamay kapado. Prekja mahavar pam sandiarni armunga chijenga sai kideng. Pini prime time birta longpen Nelisa Mijirbon kilingpi nonar juik tha birtang tonpen. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal hinpen BJP pen kachitoidun Jasamet MSc Dorsing Ronghang pen Dr. Momina Tumapan ke ongdunga vote pen kapahaidun vekjia phanpura virwar pen hidipia longwangsi vote nang kahangpi. Mahamaya constituency ka parlo angbong kapapidun nai inglong alokido virwara havar mentirang arong kapatuak lamalong non ke wangji jangmi poni phai isiarni MLA kili ka phutha havar ke hat LAC along BJP pen karjab duna bangphu MSc Dorsing Ronghang aparman panong ponsi vote keregamai patupon Bangso amailong Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal ta roda hempen wangsi MSc Dorsing Ronghang aphan vote ke hangpi amailong aluhi sar poman pen chetong dunsi alang lisitame Dorsing Ronghang aphan ke ongdunga vote pen kapahai dun vekcha phan ke do an karbiang longara ratuma phan kachuni ri patupon Bangso amailong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inghi, Havar Kehat LAC BJP candidate MSc Dorsing Ronghang, Diphu LAC BJP candidate Vidya Singh Ingling Lapen EM Raju Tisu Atum Pendanglok, Penang an BJP Asong Japu Asong Japi Atum Anparta, BJP Asong Atum Apan Kekroi Suri Surya Raratumta, Melong Chetong Duriti. Melong Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lam ke jai pon tengke uthot Assam along relong BJP tum sarkar chari pon thulo pulote anutin sar pimara tuma phanta aprang chikloi jon along pharoner kebra thom kebading non ke chikloi jon along suri ke thom ansi bank account thapon bu Assam along relong lak capso se risonim so tuma phan borenga varsai ki piponchia hut Karbi Anglong district arisoi janga tum sitami alilong dumpu Lasonsi saika chutikiara tumaphan anam ki jumpen tractor varsai school lo charli ausomara tumaphan Jasamet ner kebang ding pen lote akijoi pen cycle on pon puta pangdak ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphanta ke claim ke dam ke me lapen kachipaduk thega putha kurwang tulapen kachoro pajirpon Karbi Anglong life kelang arar tum tuan don mari nil Karbi Anglong life pen ladak menterang arong virwara hawarsi dolo labake mahamai constituency lo ladak 18 nong haragat LAC aphan Dorsing Ronghang aphan labangso bhutke hang labangso meilong for the first time ke lapuson inut Assam Chief Minister ilong ari nake sunke ke chengsilo labangso homosilong mare mahamai homosilong ana ronga toksi labangso menterang labangso ke pathok lamlong sinang sulo non nili papaklang moni la la Chief Minister nang sunbom lo Sarbananda Sonowal lang nang sunbom lo pini labangso meilong nang chitong dun Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang pen chenglok MP Horin Singh pen chenglok Dorsing Ronghang pen chenglok Vidya Singh Leng pen chenglok Ritesh Singh pen chenglok penangan iklim don nili pikela hello non nang sunbom lo Chief Minister so arod hemlo laban alang li radak laban so kecheng si laban so putihang BJP labangso long CM Tuliram Ronghang labang sa meilong niji polo non nili paklang pon itu la Assam hawar mate Assam State pen Chief Minister Sarbananda Sonowal alang li non nang sudang hirelo birwara ke pathua klamalong lapang birwara hawar ke hamama homosti pen ke atok na polling station lo lan pin atok along sitame inut Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal lagi sun ke labang ke ladak local MSc Lunsing Teron phan chorore une alang li ladak nage sun pen penangan ladak ari sui jang atum pen chenglok aklima phar atum bisui jang atum pen chenglok pusar bisa atum penangan aningarong dolo আপোনালোকে উপস্থিত থাকি আমাক উৎসাহিত কৰাৰ বাবে প্ৰাৰ্থীগৰাকীক উৎসাহিত কৰাৰ বাবে মই এই স্থানত উপস্থিত থকা প্ৰতিগৰাকী প্ৰাণ শ্ৰদ্ধাৰ নাগৰিকক গভীৰ শ্ৰদ্ধা আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ Karbi Anglong
এইখন জিলা ভাৰতবৰ্ষৰ বুকুতে অন্যতম শক্তিশালী ডাঙৰ জিলা বাৰে ৰখনীয়া প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্যৰে পৰিপুষ্ট আৰু প্ৰাকৃতিক সম্পদৰে শক্তিশালী কাৰ্বি আংলং জিলা আৰু এই কাৰ্বি আংলং জিলাত বসবাস কৰা ৰাইজ Lasopi Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal helicopter pen HDP along an pale dang thusi Bokajan LAC along BJP pen karjab duna bangphu Dr Numal Momina Farman vote ke hang pia mai long ta chetong dunsi Bokajan arara tuma phan ke ong dunga vote pen Dr Momina phan kapahai dun vekcha phanta kachuni ripadu ponsi Pini Assam Chief Minister Karbi Anglong arlo Jasmet Havar ke hat pen Bokajan LAC along vote nang ke hang pia mai in samjin pensi pachun ponlo Dena rong pen Bikram Terom la pen Bokajan pen Anant Terang Karbi Anglong live Nangkele GMLA Kiligahut APHL sia song pen Dipu LAC long pen Karjab duna bangphu Jai Kathar phansi ke ongdunga vote pen pahaidun popusi Phulonia raratum lamchak kachipi Phuloni constituency ka parlo Khorsing Lekthe rong ka pathuak lamalong kedam tang there ponify inkora troxier ni Khorsing Lekthe Phulun timung la pen tingkren berong rong thom chelang rapetsi APHL sia song a parman vote ke hang piamai padupon May long Dhuniram Timung May Chapahan Puponsi APHL CMI Phu and Parta Nangkele GMLA Kiligahut Dipu LAC pen Karjab Dun Jebangphu Jai Kathar pen Arya Sanghotum ta Chetongdu APHL CMI Phu and Parta Dipu LAC long APHL C candidate Jai Kathar Lam ke Jai Pona Tenke Nona Por Jongsi Inglong Asotum Chikirla Tun Thek Pulote Eprang ke Wang Jiarni ke Sungkrung Binongpo Athe BJP le pen Congress atum ke inglong aso phan kirai komche phan aning hang he lasinon MLA kiligahut APHL se phan pahai dun lote BJP phan pawirong pol pen sik schedule rona tengpen sai cheklem long poputa than pachini po bangke ilitum ke chepe hai di polotante democratic গণতন্ত্র আর রুল পেন আর রন পেন polotante ilitum la election hello itum ar ron la election hot vote ki pi hello ilitum ahili la potsi ilitum ahili si ot pe minangi la pen ron ke sedan pulote ilitum ahotur cicini nangi ahotur cini nemat aka Alang likaning je pon thua tengke raratum ador ke so daga vote APHL se phan pi pen pahai dunang poputa kachuning ripadupon Congress atum ningkan krip ho sarkar chari dera pita hemprek wan thek thela pen BJP atum lipu rada tuma phan kachong thui la pen kapamang hulok asong pina lasinang kele GMLA kiligahut ke APHL se phan ke ongdunga vote pen pahaidun lote Karbi Anglong rat Jasmet Karbia khaitum kisung ke boy ke do anta jogwan poputa APHL CMI Phu Kathar lam jaipon Phuloni pen dirchuna rongpi Karbi Anglong live Karbi Anglong arat doana phan ini ning aklong pen kardom pajilo kardom kopia potsi 20 nang baithalang so ele constituency pen nili MLA thodunang kopma ilitum Karbi Anglong la pen di mahasau hemprek aputhak nang kachesong ading glui pen non an sitame chunchi det ajok sinili pini labangso akili galong Thodunang koklo lasi nili independent pensi thodun lo lasi nanglitum la 20 nang baithalang so homosti sil cap kaching honara datumyong sinili phan nang hon nang ching hon pen labangso jakong nang pidon pen labangso gona kisan pu labangso subialong vote nang pipen nang pahai ulotang tenili dispura long Karbi Anglong di mahasau akimang hemprek alam lapen NOC prabjin pen nang pinang popu labang solam pen kisitame nili hadak ningjidun po Pini Somindar angkang pialong Jisua phan ki kroi araratum Jisua nong anso se kapathe ponjia phan pura pam sande katalondun pen pache tondun si armung ka chejeng padupo Pirthia dang Christian adhorom kiri mararatum pini therepo ni phai inkoraner kep ani
pam sande puarni paman ponsi ning karongarni karchua sai dengpon Prekta Mahavaralong Pam Sunday Katalon Duna Sontak Taxi, Puloni Constituency Kapalu, Langherang Baptist Church, Lakhaisi Langherang Baptist Church, Langherang EBF Baptist Church, Tarabasa Baptist Church atum Chelang Rapetpen, Ada Porpai Troximalom, Humparo isi Sosia Motor Pachejengpen, Sotili Arvo Otpon Crisis, Pulonia Hitipen, Center Hitiadak, Hosana Puhang Pon Rintisi, Jisuanong Ketepen, Jerusalem Kiludamarni, Pachetondunsi, Armunga Chejengasai Kedeng Patupono. Lason si ni Hanglong Ri Baptist Kajilang Amay tung Patirpi Ponsi, Chukihola Hawar ki Dokhora Baptist Church, Jihar Langso, Sangti Langso, Longdon, Rongchedon, Karbi Langso, Chukihola Rechomili, Jangnai Langso, Mukaleng Lapen, Langchiting Baptist Church atunta, Chelang Rapetpen, Pam Sunday Talondun Lapen, NKBA Koilamati Mission Sub Center alongta, Chelang Rapetpen, Pam Sunday Katalon Padudu. News Desk Report, Karbianglong Live. Karbi lamera mining kan phoke brapho amahang ke thekarni pen pache tondun si dong muka kalongta lamet arani katalon padudun kedam tang thereponi phai inkore troxierni dong muka kalong ke do basic LP school along KLA ni hanglong riamai la pen KLA dong muka karo tu chelang rapet pen patir pi ponsi Karbi lamet ning kan phoke brapho arta ke chokarni pache tondun si lamet lam chongarani katalon padudun KLA ni hanglong riamai amai phu dhan sing terang kachari pona mailong Bidisar Dhuniram Tisu KLA dong muka karo amai phu Robindra rong piatung pendanglok penang an Karbi lamera mailong kachirap chetu duna bang phu bang piatung ta chetong du mane chuk ile tunga chupa aluhi sar boya singan si alag bangso mailong lunjir hirjir la pen lamjir he huita kachipaklang padu ponsi Karbi akhai tum alamaki ansuse kangcholim pen kapachan pon thekjia phutha kachethan chimom padu ponsi sayang dengateng in samjin pensi mai pachun pon Dong mukak pen Samsung iti Karbianglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapo ansi kang tonik lo domi thak me kardong.